Kan Radyo DCGB, ang kabilugan kan mga baretang kinalap, kan pinagsarong puwersa, kan News Center, asin Megaforce Patrol. DCGB, Bareta, alas 12. DCGB, Bareta, alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB, Bareta, alas 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. DCGB, Bareta, alas 12. Diyos marahay na pagkaudto sa nagabos mga tugang ininang kabilugan kan mga baretang unyan na pagkaaga digdi sa radyo DZGB. Ako po ang sino maging nagapagbaretang unyan na pagkaudto. Ako po si Rans Luna. Sa pamayo ka mga darakulang bareta sa lado lokal, 8 katawan ang nairehistrong nagadan kan COVID-19 sa Piudoran Albay. Mga parasira kan barangay San Roque, Legazpi City, tinawanan motorized bangka. Sa lado nasyonal, Delta variant nagdadakol, Bicol nakarehistro nin 16. Pagsunod sa health protocols dapat ipadagos man giraray. Bareta sa ibang nasyon, bagong gobyerno sa Afghanistan ipapahayag kan Taliban. Bareta sa lado ni sports, farewell fight ni Pacman dapat gibuhon digdi sa Pilipinas. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Baretang ini hatod sa Indokan. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! Sobrang kaugman kan mga parasira kan barangay San Roque, Legazpi City. Matapos sa sinda makaresibin motorized bangka na magagamit sa indang paglawod sa kadagatan para makadakop din sira asin sa indang hanap buhay. Asiring na bagay nangyari matapos ang probinsyano party list iyo ang mangenot sa turnover kan mga sakayan na nakonsigir ni ang probinsyano party list representative Alfred De Los Santos sa Department of Agriculture and Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Sebong nalaro pinasalamatan man ni punong barangay Lito Martinez, si De Los Santos pati na ang Department of Agriculture asin BFAR dahil ang motorized sa bangka dakulang tabang sa mga parasira para makabangon sa tahaw kan COVID-19 pandemic. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. 8 katawan ang nairehistrong nagadan kausa kan COVID-19 sa Piudoran Albay. Ilan nagluwas sa datos kan gobyerno lokal kung saan 57 katawan ang narahay ka nasiring sa asiring na virus. Sanang sinabi na padagos panindang pinagbabantayan ang sitwasyon sa barangay Binotigahan, Rawis asin Kuyaw-Yaw dahilan sa posibleng kaso ka nakakagadan na virus. Sebong nalado maigpit din marayan patanid kan gobyerno lokal sa residentes kan barangay na magsunod sa napirmi sa medium health protocols, siring sa paggamit ng face mask, face shield, lalo na obserbasyon kan social distancing, danganing malikayan an ulakit. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Sprite, the #1 lemon lime refreshment, gawa para sa init. Apuera sa Pulangi Albay kung saan pinagdalaoman na magiging magabat ang labanan para alkalde sa masunod na eleksyon. May mga banwaan pa sa tercer distrito kan Albay na pinagbabantayan man ngunyan sa rason na pwedeng maging maigpit man ang labanan. Sa Pulangi ang magabat na mga kalaban ni alkalde Andy Mariscotes, siligan ng mga barangay President Kagawad Raymond Adrian Salceda kung saan paragos ng paglibot kaini sa mga barangay aning magtaunin mga mehora sa sinibapang tabang sa mga residentes lalo na sa ngunyan na nasa tahaw kan pandemya. Ang sarapang pinagbabantayan niyong ginubata kung saan matatapos na kan termino si Alkalde Jem Anong kung kaya nambabakante na or mababakante na ang mga pwesto kay Rey. Ang magiging pambato ng Hoko yon sa iyang tugang alagad ang panguninikan ni Bang Esperantes siring kay Kagawad Chino Garcia, akin ni dating Alkalde Juaning Garcia, Kagawad Randy Gata asin Abogado Wilfredo Peñaflor,
Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal. Pagkatapos kayo ni. Sangobion, tukoy pag-ibahin. Sunod tugong Pinoy, pag-ibahin ang tugo natin. Sangobion, sa pagod putla o hila, kayang-kaya, matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Marahayon, pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando Didi Cabredo, na kami. Iniwan niyang produktibo, Diyos mabalos nun sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginugatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturo ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munding paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD.
Matapang ako, matapang tayo, kayang hindi aatras sa pagharap ng bukas. Ginebra ako, Ginebra tayo, may bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Ginebra Nation ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etchapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. DZGB Bareta alas 12. Panalos kita sa mga baretang unyan, sa mga bareta sa lado nasyonal. Atud sa Indokan, Sangobion Multivitamins plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Narehistro ang Department of Health o DOH, University of the Philippines, Philippine Genome Center as in University of the Philippines National Institute of Health, ang nasa 516 na kadagdagan na kaso ng Delta variant sa bilog na nasyon. Sa nasabing numero, 473 digdi ang local cases, 31 ang returning overseas Filipinos o ROF, as in 12 kaso ang sangunyan pinagbiberipikar. Sa nasabing 473 na local cases, 114 digdi ang National Capital Region NCR,
24 na kaso sa Ilocos Region, 32 sa Cagayan Valley, 64 sa Central Luzon, 79 sa Calabarzon, 20 sa Mimaropa, 16 sa Bicol Region, 13 sa Western Visayas, 23 sa Central Visayas, 12 sa Zamboanga Peninsula, 48 sa Northern Mindanao, 22 sa Davao Region as in 6 sa Cordillera Administrative Region, 6 sa nadagdag na bilang mga aktibong kaso, 5 ang nagadan as in 505 ang nairehistrong narahay sa helang. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labanan. Padagos ang pagbakuna kan Moderna vaccine sa nasyon. Ang kinumpirmar ni Department of Health spokesperson Undersecretary Maria Rosario Vergere matapos na suspendiron kan Japan ang domestic distribution kan nasabing vaccine brand dahil sa kontaminasyon. Sinabi ni Department of Health spokesperson Undersecretary Maria Rosario Vergere na daing naresibing nasyon na kontaminadong bakuna na gibo kan Moderna. Sinabi pa ni Vergere na pinagsiguro kan gobyerno na naipapautoba nagkapirang protocols para maiwasan ang kontaminasyon. Dagdag pa niya na dahil na makakaapektuhan bagay na ini sa pagbakal kan Pilipinas tin Moderna vaccine. May giramdaman na sinabi kan National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer Kasin Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. na pagkakarkulong maabot na nasa 25 milyon na COVID-19 vaccine ang maabot sa Pilipinas. Unya na Setyembre kay iba na digdi ang Moderna. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Multivitamins Enervon C Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Bigo konsiderar ng Defense Secretary Delfin Lorenzana na kabayanihan ang padagos sa pagsunod sa mga health protocols sa pagsuporta sa programa kan gobyerno na pagpapabakuna kontra sa COVID-19. Ang pahayag ginibo kan Secretary katakod kan selebrasyon ng National Heroes Day. Sigun kay Secretary Lorenzana na sa pagsunod sa mga regulasyon pangsalud asin pagsuporta sa mga programa kan pagbakuna, mapapangataman bako sanan sa tuyang sadiri kundi maginan komunidad. Sinabi pa niya siring kan mga nakaaging bayani matrayumpo sanang anuman na laban kung may pagtatarabangan asin pagkasararo. Pangapod na ni Lorenzana sa publiko na sa tahaw hagyat na darakan pandemya, ibaan maging inspirasyon ng mga bayani kay ito asin ngunyan para gibuhon ang trabahong magkasararo para sa interes kan nasyon. Mantang ginarumduman ni Lorenzana ang mga kabayanihan na ginibukan mga tropa kan gobyerno sa nangyaring Zamboanga asin Marawi Siege na kadakulan nagbuwis din buhay. Nangapunan sa publiko ang Philippine Red Cross o PRC na itapok nin toltol ang nagamit na face mask. Ini para pakisumaro kan PRC sa pagpapautob kan plastic campaign may kinaraman sa pagtapok kan gamit ng face mask katahaw kan kinakatubang na COVID-19 pandemic. Sigun kay PRC Chairman Senador Richard Gordo, nagdadara ng peligro sa buhay nin hayop ang bako tamang pagtapok nin mga basura lalo na man nagtatapok kay ni sa kadagatan. Nagpagiramdom ang PRC sa publiko ng guntingon ang mga ear straps kan face mask kung saan magtatayo din ng peligro asin pwede man ay kagadan kan mga hayop sa nasyon. Nagluwas ang nagkapir ang pag-aadal na taon pa bago dagos na mawara ang milyon-milyon na face mask na lain ay tapok nin tama. Hinagyat ni Vice President Leni Robredo ang mga opisyal ng gobyerno na ipahiling sa publiko ang sanang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN para patunayan na daing mancha ng korupsyon ang sindang mga kamot. Ini kasunod kan pahay ni Presidente Rodrigo Duterte na magiging state auditor siya kan gabos na ahensya ng gobyerno sa oras na manggana siyang Vice Presidente sa May 2022 elections. Alagad sinabi ni Robredo na bako trabaho kan Vice President ang mag-audit dahil ini ang mandatong itinaok ang konstitusyon solamente sa Commission on Audit o COA. Ibis kay ni nabisuan niya ang mga opisyal ng gobyerno na magsunod sa requirements kan COA asin ni sa publiko ang saindang SALN. Bareta sa ibang nasyon. Biglalauman ay papahayag kan Taliban ang bagong gobyerno para sa Afghanistan mantang pinaglalauman na makakabangon tulos ang bagsak na ekonomiya asin paglagabong kan balor kan sa indang kwarta. Sinabi ni Zabiullah Mujahid, spokesman kan Taliban, na nangapor ang sinda sa Estados Unidos sa sinibapang Western nations na mantiniron ang diplomatic relations pagkatapos kan withdrawal na sigod sa iya matatapos sa mas lalong madaling panahon. Idinadagpaman ni Mujahid na pigdesignar na ang mga opisyal na mapadalagan kan mga key institutions kaiba na ang ministries kan Public Health and Education as in Central Bank.
Bareta sa lado ng sport. Naniniwala si Seb Sarmenta, sarong sports analyst na si Pinoy ring icon Senador Manny Pacquiao dapat magkaigwa ng farewell fight sa Pilipinas bago maninipormal na magretiro sa boxing. Siyan sinabi ng kawat pwedeng gibuon sa Araneta Coliseum o Philippine Arena. Pero kaya sinabi ni Pacman na di pa man siyang planong magretiro sa pagkasabi na gusto niyang magkaigwa ng rematch kay WBA World Welterweight Champion Yordemi sa Ugat. Kan Cuba na iyon nagdaog sa iya sa naglaban sa Las Vegas, Nevada. Lighted mechanical pickup ang apod kan mga eksperto sa siyensya sa teknolohiya sa bago nindang imbensyon na gadget na dakulang tabang sa pagdeklag kan mga lababong barado asin pagkuha kan mga bagay na nahulog sa piketing mga lugar. Alagad dahil sa lighted mechanical pickup na ini, may powerful headlight sa puro. Dahil pagkuha kan mga bagay na nahulog na kabarad dahil sa retrieval claw na nakakabit digdi, madaling mahanap asin maakbot ang mga dipisil aboton kan kamot sa mga item sa harong, sa opisina o maging sa kotse man. Istorya na iiba. Dahil day makatindir sa lamay kan sa iyang tiyaon, nagbilog na sananin sarong higanting puso ang sarong paraoma sa Australia sa tabang kan sa iyang mga atama na karnero o tupa. Dahil nagibong bisitahon ni Bedin Jackson ang sayang Aunt Debbie sa mga ultimong aldaw kay ini pagkipaglaban sa helang na kanser. Kan maganda na ini dahil pa man giraray siya makatindir sa lamay dahil sa mga COVID-19 restrictions na nagpapugol sa iyang magbiyahe gikan sa New South Wales pasiring sa Brisbane. Naisip ni Jackson na magbilog na sana ng higanting puso sa iyang farm sa tabang kan sa iyang mga tama na karnero. Piglatag niya ang mga pagkaon na awot na sa forma ng sarong higanting puso kaya kang binuhian niyan mga inikan makabilog sindan ng korteng puso. Drone ang nagpicture sa dakulang puso na binilog kan mga karnero asin pinahilingan video sa lamay kan Aunt Debbie ni Jackson. Dati nang pigibo ni Jackson ang pagbilog din mga higanting imahe gamit ang mga tama niyang karnero asin ugmahon pirme ang Aunt Debbie niya sa mga ini. Flashback. Agosto 30 kan taon 1951 pinirmahan sa Washington DC ni Presidente Harry Truman asin ni Presidente Elpidio Quirino ang Mutual Defense Treaty sa pagultanan kay Estados Unidos kan Amerika asin kay Republika kan Pilipinas. Ang tratado may kamawota na mantiniron kan ambos lados sa pagprotekta kontra sa mga armadong pag-atake sa Pacific area na magbubugtak sa peligro kan katanunungan asin kaligtasan kan ambos lados. Yan ang mga bareta. Sinurat dyan sa DZGB News Base. Patarabagtabang News Director Edwin Prada, News Manager Mar de la Cruz. Ako po ang sidong naging tagapagbaretang ngunya na pagkaudo. Ako po si Renz Luna. De maghali na magpuknat. Masunod na programa ang Iskaramusa. Kaya ba manggiraren sa indong lingkod ang Tito ng Albay pagkatapos sa nagkapi ng mga pagirumdo. Nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Maring Toyang, totoo itong nagtatauda ang CSI nin 1,000 sa ma-enroll na grade 11? Ay sus man ini si Perla. Nao dyan ka na baga sa balita? Iyo po tabi. Aparte sa 1,000 na tinatauninda sa ma-enroll na grade 11, libre pa dyan ang tuition, miscellaneous fees, ID, as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May 200 pesos pa nga ni Ika kung may ma-refer kang grade 11 na magpa-enroll sa inda. Dakulaon talagang tabang ninda mare, lalo na sa panahon na ini. Yes, tabi mga ka-CSI. Nagtatao pa kaming ayudang 1,000 pesos sa mga mapa-enroll na grade 11. Aparte yan sa libreng tuition, miscellaneous fees, ID as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May kaiba pang lecture video ang samuyang modules for more comprehensive and interactive learning experiences. We have qualified and dedicated teachers guaranteed to cultivate your life skills and nurture your better attitudes. We also have CHED recognized 4-year degree courses in computer science and BS in information systems. And together with our ladderized 2-year associate in computer technology course, you can have our college courses at 7,500 pesos for a semester, which can further be reduced
reduced to 6,500 pesos if paid cash. We also give 200 peso referral ayuda for each first-year referred enrollee. You may also apply at SHED for their half and full scholarship for our degree courses or priority courses, and there's 2-time scholarship. Oh, ano pa po ang pigahalat nindo? Tara na po kamo sa Computer Systems Institute kung saan garantisado ang kalidad kan sa indong edukasyon. For here at CSI, the only thing best is the price. At Computer Systems Institute, opportunities are options at free or negligible price. For details, call 0928-028-0579 or watch our interactive Facebook CSI TV programs or visit our office. Come one and all, let's dream big, get involved, and aim high at CSI. Pampagana sa mag-asawa, pampatigas na pampalakas. Ito ang Mixin Capsule with Fulvic Minerals. Uminom ng Mixin Capsule, samahan pa ng Mixin Coffee. Bago ang game. Mas mabilis ang epekto at mas lalo kang tatagal sa labanan. Pampatigas na pampalakas. Mixin Capsule with Fulvic Minerals. Energy Booster, the natural sex enhancer. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Yeah. Chino Garcia. Servisyong Garcia. Kadako lang mga nagibuhan sa kahigusan. Sa banwang ginubatan na namigong tunay. Chino Garcia, yan ang idol ta. May tabang sa turismo, lalo sa mga negosyo. Sa kalusugan, agrikultura, infrastruktura. Ginobatenyo, padaba ni Chino. Kadakol na programa, asin mga proyekto. Basta sa pag-asenso, kan ginubatan. Chino Garcia sa tung malalaoman, edukasyon. Anumang kalamidad, umabot, tatabangan niya kita. Yan si Chino, bista dumihan, yes yan si Chino. Chino sa pag-asenso, kahobinesan, mga magurang, mga gurangan. Happy talaga, lalo pag may serbisyong Garcia. Chino, si Chino Garcia, subukta ng makinabang. May pusong servidor, tunay ka, oh Chino Garcia. Anbaha, nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propriedad nin tao. Ano ang dapat ang gibuhon pagkatapos nin baha? Likayan ang pagkakan na nalubog sa baha. Pakalakagaan ang tubig antes na inumon. Ipa-examine ang tubig kung libre sa mikrobyo. Dahil basta magpasyar sa mga inagihan nin baha, nganing makalikay sa aksidente. Dahil magdutdut sa mga electrical equipment sa binahang lugar. I-report sa otoridad ang mga naraot na linya nin kuryente asin tubig, asin mag-igmat sa mga peligrosong hayop, siringgan halas na nagruruluwas dahil sa baha. Sarong bagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Sa panahon ngunyan na may pandemya, kulang ang sadiring kayod sana. Kaya sabi kang ama ko, kaipuhan may giraray na may kamot na matabang para kita mag-asenso. Iyo ini ang basihan kang magayon asin progresibong banwaan. Yung lahat aangat. Walang iwanan. Ini po si Grace po. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, Kulugilawas, Sipon, Ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days na pagkainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog
tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnone Juice at Philnone Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki butika. No approved therapeutic claims. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Maaari nang mag-enroll para sa school year 2021-2022. Ang University of Nueva Cáceres ay kasalukuyan ng tumatanggap ng enrollees para sa basic education, college, School of Law at School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready, work ready, and life ready. Enroll now! Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin dai magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Fault Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Para sa lubos na seguridad ng ating bansa laban sa anumang variant ng COVID-19, tayo ay nagpatupad ng 10-day facility-based quarantine para sa lahat ng papasok sa ating bansa, kasama na ang mga returning Filipinos. Sila rin ay kinakailangang i-test gamit ang RT-PCR sa ikapitong araw. Kinakailangan rin na sila ay sumailalim sa home quarantine sa loob ng 4 na araw sa kani-kanilang mga LGUs. Importante ang mga hakbang na ito upang matiyak natin na ang muling pagkikita ng ating mga pamilya ay ligtas mula sa peligro ng COVID-19. Ang kaligayahan ng ating pamilya iligtas mula sa kontravida. Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po.
Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying free Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Ang pag-asenso, kanlambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology, kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs, asin ang Great Women Project 2. Wala talagang pinagbago ning biskotso sa Ben's Bakers. Naramduman mo, iniangdara ko kang nag-ilusyon pa sana ako sa imo. Aw, syempre. Muyahon ko baga ang assorted breads and pastries ninda. Ben's Bakers Corporation since 1994, located at Baroroy, Daraga, Albay, with branches in Perez Street and Regidor Street, Daraga, Albay, Tagas, Daraga, Albay, and Aguinaldo Street, Legazpi City, Albay. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Philippine Standard Time, it's 12:40 in the afternoon. An oras hatod sa Indokang, Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. El Real, tikman ang sarap, sustansya at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Sangobion, multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand, bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, marina, intra na sa Escaramuza. Okay talaga ang DZGB. News-minded. Ladies and gentlemen, this is Mambo number 5. Everybody in the car, so come on, let's ride to the liquor store around the corner. The boys say they want some gin and juice, but I really don't wanna be a buzz like I had last week. I must stay deep, cause talk is cheap. I like Angela, Pamela, Sandra, and Rita. And as I continue, you know they getting sweeter. So what? O ano pa man. What really bad, you my lord? To me, flirting is just like a sport. Happy National Heroes Day po! Hello Gabos, mga tugang! Little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side. Welcome, welcome, welcome! Welcome po sa programang Iskaramuza! Tina's what I see, a little bit of Sandra. Bago mag-alauna, magburubay ko na kita. Mary, all night long, a little bit of Jessica, here I am. A little bit of you makes me your man. Ako po, sino makibanan ngunya na pagkaudto sa ngaran kansa ko yung partner, si Angel Mustasa. Ako po ang sindong makibanan. Ako po ang solamente. Ang mantinido, walang kupas, walang katulad, talagang hinahanap-hanap sa labas ha. Di ba Kuya Jun Napoles? Ansa ko yung kapartner sa lado teknikal, agalamat kan Pulanggi. Ako po ang solamente.
Ang Totoy noon, pero Tito na ngayon. Tito ng Albay po yan, Resluna po. Sa Sorosulugon pa sana, pirming naka-polo shirt, stripes. Titong-tito na talaga. Kahit sa choice of song, at kahit saan pa man, talagang titong-tito Diyos maray na pagkaudto Legaspi. Diyos maray na pagkaudto Daragalbay. Sa Premier Distrito, Segundo Distrito, Tercer Distrito, Kanalbay. Nagabos na naabot ka sa tuyang signal. Albay, Sorsogon, Masbate, Camarines Norte, Camarines Sur, Sorsogon, and Catanduanes. Maray na udto tabay sa inyo gabos, Nagabos man nakantabay sa tuyang Facebook Live. Mag-comment lang po kamo kan sa indong mga mensahe, komento. Agin man mga birthday greetings sa sinibapa. Naguron-uron lamang kita ang unya na Lunes din pagkahapon. Ang sa ko'y pong numero 0926-7097653. 0926-7097653. Para magpaabot lamang kamo kasi ng mga mensahe tabi. Sa Smart Command tabi 0921-3473-791 0921-3473-791. Sige daw, paramdam daw tabi kamo Ngunyan aldawnin sa tong mga hero. National Heroes Day. Ngunyan na pagkaud to tabi. Pagka aldaw holiday sa mga pang gobyerno, mga opisina. Agin man sibang mga pribado nagpili na magralaog. Sa nagkapirang mga pribado man tabi, day talaga nagralaog gunyan. Sige daw, paramdam daw tabi kamo sa kuyang numero Happy birthday palang tabi kay Baby Amara. Happy birthday tabi sa imo. Happy birthday man kay Mercy Leona. More English to come tabi, Madam Mercy Leona. Diyan sa Daraga. Speaking of Heroes Day tabi, ano ang pinakasimpleng magiginibuta para kita maapod na hero? Tama sa to, so binasa ta kasubago duman kaya sabi ni Secretary Lorenzana. Ang pagsunod sa simpleng protocol, sa health protocol tabi, pagsulog ng face mask, pagmantinir sa harong kung daiman masyadong lakaw na importante, pagmantinir ng social distancing, saruman po yan sa mga kontribusyon, tanganin kita maging hero man. Maski ano pang estado mo sa buhay, may mga kanya-kanya kitang paagi, tanganin kita maging hero. Pero siyempre, di taman tabi paglingawan, so talagang bayani tangon niya na panahon ng pandemya. Ining mga nurses tatabi, mga medical frontliners, ngunyan, dahil pa, dahil pa nga ni kita, dahil pa nagukulpa so numero kan COVID, Nagkikagawa lang kipagbawas, pero pag sa mga masunod naman na aldaw, mabalik na naman sa dati. Kaya saluduan tatabi gabos sa mga medical frontliners tabi niya to, digdisat sa tuyang palibot. Pero nga ngunyan, may plano tabi na mag-walk out ngunyan na National Heroes Day ang nagkakapirang mga medical workers dyan sa mga pribadong ospital. Dahil lang tabi, tadai na tatao kang gobyerno ang benepisyo na pinagahagad ninda. May nag-leak nga ni duman sa internet kasubanggi. So sarong check kan Department of Health. Pero yan, day pa man tabi ang kumpirmado. Iwasan ta magpara-share ki mga arog kay yan. Depende na yan. Tutunganing issue nga ni sa COA tabi. Wala man pigsabi sa COA na binul sa kan Department of Health. Pinagahanap sa natabi. So na warang budget. Pero sana nga, yung man ang pangapodan niya to sa Department of Health na sana may tao naman sa mga medical frontliners niya to. So talagang benepisyo na para sa sainda. Dahil lang kung wala po sinda, wala kitang mamamati na pagbaba ng kaso ng COVID. Wala kutang na recover ng mga persona sa helang na yun kung dahil sa inda. Tanggapon ta na tabi, maski kita nagsusunod kay protocol, pirmi, kasulog ng face mask, may nagkakapira pa manggirarin ng mga tao na dahil nagsusunod. Kaya medyo difícil talaga tabi. Sabi ni 811, maray na to Kuya Ren, saan po si Miss Oy, si Angel Mustasa po, may pigasi kaso lang pong importante. Nakita ko na magiribanan digdig.
Sabi ni Kuya Gerald Laranya, good noon po, Tito Renz, ang solong solamente kan albay. God bless po all over the world. Oy, Kuya Gerald Laranya, tabi, marinaw to tabi sa imo. Si Joseph Nares, sabi niya is watching from Ginubatan. Oy, marinaw to tabi sa gabos sa mga taga Ginubatan albay. Sabi man ni VKV Marilia, gandang hapon po sa mga Huvelyar from VKVM. Yan. Ay nututabi sa gabos sa mga taga Huvelyar. Sabi man ni Kuya Gerald Aranya, happy birthday po kay Mading Che Raro dyan sa Imalnod, Legazpi City. Maray nututabi sa imo, or happy birthday, Ma'am Che Raro dyan sa Imalnod, Legazpi City. Kaya ngayon National Heroes Day, sisay ang mga nagkatarandaan nindong mga talagang bayani. Dahil sa inda, ora ko kita independence na namamatayan ngunya. Kaya balikan taman sa mga naging kontribusyon ninda. Magpasalamat kita maski puro pano. Dahil lantasinda man tabi ang rason. Ang pinagsasabi ta, mga kaitong mga heroes baga. Nata kita nakalaya. Pasalamatan taman tabi sinda. Sabi ni 253, good noon, pakibati man po kami dito sa Morgan ng Ginubatan. Palagi kami nakikinig sa DCGB, si Tim na kahit naglalaro, sumasayaw sa tugtog mo. The best ka talaga. Sige daw tabi Tim, bailiha daw tabi Tim ang sa kuyang tugtog. Sige Tim, sayawin mo Tim. Okay, sa mga taga-Ginubatan tabi, sentrong Ginubatan, Arena Udto tabi sa Saindo Gabos. Sa mga nag-aanap tabi kay Angel Mustasa, may pig-asikaso po na siyang madali. May pig-asikaso siyang personal. Sana nga ni tabi, ining mga frontliners ta, matawan na ning atensyon. Ako lang kang gobyerno, kundi magin man po kita din. Sabi niya, tungkol po sa ano ang rally dyan sa APE. So kasabaw baga tabing i-report ni Kuya Al. Igwa lang agari in connection man digdi sa tuyang kwan, sa tuyang pinag-celebrar National Heroes Day. Kaya magkakaigwa man kay kilos protesta sa mga militanteng grupo dyan. Siyempre, about po yan sa kuryente gayon. Pero right man ninda yan. Basta magsunod sana sa protocol na pinapasunod kong gobyerno tabi. Hindi po pwedeng basta lang kita mag-urol mong dyan. Ay guwang social gathering na medyo dakulo na nga ni. Yan tabi yung delikado. Okay, so mga taga-Kamalig tabi, baray na udto sa Saindo. Na-imagine ko ngunyan Kuya John, so fresh cow milk. Dyan sa Albay Dairy Farm. Matindi, masiramo. Baratuhon pati. Iyugol mong sarong botelya kayo ito. 120, 150 presyo. O suso pouch, 100 peso. Pero talagang sulit man talagang masiram. Pero dahil mo lang pagpakasobrahan, tara mo na mangyayari sa iyo pag nasobrahan kakaan. Pero masiram talaga mga tugang. Kaya magbisita lang kamo dyan sa Albay Dairy Farm, dyan sa Kamalig Albay. Dahil anta talagang nag-o-preserve sindaning fresh na fresh. May plain tapos igwang flavor na chocolate. Para sa gabos na mga mahilig sa chocolate. Arog sa kuya. Kaya gaya ng kutis ko, naging chocolate man. Maray na ito tabi dyan sa Marjan si Eatery sa Tagas Dargalbay. Karon nagtatampo si Manong na Marjan, sabi niya, ka na nagbibisita dito rin sa sakuyang tindahan. Ay dahil man tabi, Ma'am Marjan, kita, nagda-diet na kita. Ang papaitan nyo niyan, pulutan na sana. Dahil na ulam. Pero Marjan ako siyempre, dahil man ako makalingaw isuskuman ika. Marjan forever baga tayo mga kaibigan. Oy, despiras pa man ngunyan dyan sa Tagas Dargalbay. Saga ang piyesta, Agosto 31. Okay, Kapitan Warren Bahilyo tabi, ang pandiurog na kapitan dyan. Marin na Odo tabi, Kap, mag-text ka sana sa kuya. Pwede man bagay ipadara mo na sana din sa JB ang handaan. Hindi man kita kayo ng imbitado, Kuya Joe. Ay, enot pa lang sa Gabos tabi. Condolence nga na sa Mondragon family dyan tabi sa Gapo, Daragalbay.